Dzień dobry Państwu. Chciałbym dziś Państwu zaprezentować nowe rozwiązania w budowie instalacji multiswitchowych dostarczone przez firmę Blue Line, rozgałęźniki aktywne oraz odgałęźniki aktywne. Trzymam w dłoni rozgałęźnik aktywny, który służy do rozdziału sygnałów z konwertera Quattro plus telewizji naziemna na dwa niezależne obwody. W ofercie dostępne są, tak jak powiedziałem, rozgałęźniki. Mamy rozgałęźniki do dystrybucji z jednego satelity, do dystrybucji z dwóch satelit. Kolejny temat to są odgałęźniki. Odgałęźnik do dystrybucji sygnału z jednej satelity, jak i również do dystrybucji sygnałów z dwóch satelit. Na tablicy za mną rozrysowałem przykład połączeń, który Państwu za chwileczkę opiszę. Rozrysowałem schemat, który wykorzystuje rozgałęźnik aktywny. Ten, który tutaj Państwo widzą. W górnej jego części jest wejście sygnału, z części środkowej mamy wejście sygnału na dwa obwody. Z lewej strony podłączenie zasilacza. Tutaj mamy pokrętła, gdzie możemy sobie regulować wzmocnienie, ewentualnie tłumienie sygnału dla każdego pasma częstotliwości oraz telewizji naziemnej osobno. Ok. A więc omówmy sobie, jak to funkcjonuje na schemacie. Mamy zaprezentowaną antenę satelitarną z konwerterem Quattro, który powinien nam w większości terenu Polski dać sygnał na poziomie 80 dB mikrovoltów. 80 dB mikrovoltów jest to bardzo dużo. Rozgałęźnik aktywny nie może być montowany na dachu, powinien być zamontowany gdzieś pod dachem w miejscu bezpiecznym od wilgoci i od deszczu. Założyłem, że pomiędzy konwerterem oraz miejscem montażu aktywnego rozgałęźnika sygnału będzie około 15 metrów, a więc te 15 metrów stłubi nam sygnał o 4,5 dB. Dlaczego? Tłumienie przewodów koncentrycznych klasy RG6 wynosi dla częstotliwości satelitarnej w górnej części 0,3 dB na metr. A więc minus 4,5 dB na wejście do aktywnego rozgałęźnika trafia nam sygnał na poziomie około 75 dB. Jakie ma parametry rozdzielacz aktywny? Jego wzmocnienie jest maksymalnie 15 dB oraz w razie potrzeby możemy stłumić sygnał o minus 5 dB. Założyłem, że wzmocnienie dla toru satelitarnego ustawimy na poziomie 10 dB. Mamy dwa obwody, jeden oddalony o 30 metrów, drugi o 40 metrów od tego urządzenia. A więc tłumienie sygnału dla obwodu, który jest oddalony o 30 metrów, będzie wynosić 9 dB, a więc 75 dB plus 10 daje nam 85 dB. Przewody koncentryczne nam stłumią 9 dB. Wtyczki około decybela. Na wejściu do multiswitcha powinniśmy mieć 75 dB. A więc poziom wejściowy do multiswitcha wynosi 75 dB. Niewiele mniej niż sygnał bezpośrednio podłączony z anteny satelitarnej. Zastosowałem w tym przykładzie multiswitch marki Blue Line w wersji 5×32, a więc odbiór z jednej satelity z liczbą wyjść 32. To urządzenie ma tłumienie dla toru satelitarnego 2 dB. Dla toru TV 0 dB. Jeśli założymy, że w tym miejscu będziemy mieli 20 metrów przewodu antenowego, który nam stłumi każdy metr o 0,3 dB, to mamy tłumienie, które wynosi 6 dB.
A więc 75 dB weszło do multiswitcha, powinno na wyjściu być około 73 dB. Tłumienie przewodu to jest 6 dB. Tłumienie, plus jeszcze tłumienie gniazda tam około 2 dB, że tutaj mamy przewód plus gniazdo nam stłumił około 8 dB, że sygnał na wyjściu z gniazda satelitarnego powinien wynosić 65 dB. 65 dB. Minimum w transmisji satelitarnej jest 47 dB, mikrowolty dokładnie. A więc zapas mamy bardzo, bardzo duży. Przykład z boku obrazuje przy instalacji, gdzie oddalono o 40 metrów od aktywnego rozgałęźnika. A więc korzystając z tego typu rozwiązań możemy w bardzo łatwy, w bardzo prosty sposób budować sieci rozległe, wykorzystując tylko jedną antenę satelitarną. Zaprezentuję i opiszę Państwu odgałęźnik aktywny, który teraz Państwu tutaj pokazuję, trzymając go w dłoni. Urządzenie posiada od góry wyjścia sygnału, 5 wyjść osobno do każdego pasma satelitarnego plus telewizja naziemna. Sygnał z każdego tych wyjść może być regulowany oraz pod spodem oczywiście mamy 5 wyjść. Gdzie takie urządzenie zastosować? Wyobraźmy sobie, że mamy budynek, który ma wiele kondygnacji, na której jest bardzo duża liczba mieszkań, gdzie potrzebowalibyśmy dla przykładu na każdej kondygnacji zamontować 2 multiswitche. To wprowadzamy sygnał od góry, tu podłączamy sobie sygnał z jednego multiswitcha, tutaj z drugiego i możemy budować dosyć rozbudowaną instalację. A więc przejdźmy teraz do schematu. Przykład rozrysowałem podobnie do instalacji z aktywnym rozdzielaczem, z tym, że dorysowałem sygnał telewizji naziemnej, czego nie zrobiłem w rozgałęźniku aktywnym, co jak najbardziej jest możliwe. A więc z anteny mamy poziom sygnału około 80 dB mikrowoltów, tłumienie przewodu na poziomie 4,5 dB na 15 metrów. Na wejściu do odgałęźnika mamy sygnał na poziomie 75 dB. Jak działa to urządzenie? Odgałęźnik działa w taki sposób, że na wyjściu odgałęźnym, na wyjściu ma wyjście przelotowe i 2 wyjścia odgałęźne. Wyjście przelotowe, 2 wyjścia odgałęźne. Na wyjściu przelotowym tłumienie jest minimalne, wynosi w tym przypadku 1 dB i z tym nie można nic zrobić. Nie jest one regulowane, nie można tego wzmocnić ani stłumić. Natomiast wyjścia odgałęźne w tym urządzeniu można regulować dodając plus 2 dB bądź odejmując 13 w razie potrzeby. Gdybyśmy mieli zbyt mocny sygnał, oczywiście montując pomiędzy odgałęźnikiem a konwerterem dodatkowy wzmacniacz. A więc na tym przykładzie na wejściu do urządzenia mamy 75 dB, na wyjściach odgałęźnych po 77 ustawiając maksymalne wzmocnienie, na odgałęzieniu -1, więc powinno wyjść 74 dB. I podłączamy do tego 3 multiswitche. Jeden multiswitch w bezpośrednim sąsiedztwie odgałęźnika aktywnego, który sygnał ma niewiele zmieniony od tego, który wychodzi z odgałęźnika i zamontujemy sobie 2 multiswitche, załóżmy od bocznych klatkach. Dla przykładu, w klatce oddalonej o 30 metrów tłumienie przewodu będzie wynosić około 9 dB. A więc sygnał z 77 dB zostaje stłumiony o 9 dB plus około 1 dB na straty wynikłe, czyli powstające na złączach. Do multiswitcha powinien wejść sygnał na poziomie 67 dB. Multiswitch marki Blue Line 5×32 w torze satelitarnym ma tłumienie na poziomie 2 dB.
A więc mamy 67 minus 2 dB, na wyjściu powinno być 65 dB. Zróbmy sobie symulację, mamy jakiegoś klienta, który mieszka, czy ma gniazdo gdzieś tam 50 metrów. 50 metrów przewodu, który nam stłumi sygnał satelitarny o te 0,3 dB na każdy metr. 0,3 dB, a więc o minus 15 dB. A maluję dalej dalszy element instalacji, więc gniazdo abonenckie, do którego powinno trafić 50 dB sygnału. 50 dB sygnału. Samo gniazdo stłumi około, załóżmy tam 2 dB. A więc na wyjściu z gniazda abonenckiego powinniśmy mieć 48 dB mikrowolta. Zważając, że minimalny sygnał jest 47 dB, instalacja mimo 50 metrów przewodu od multiswitcha powinna funkcjonować prawidłowo. Zwróćmy też uwagę, że sygnał telewizyjny, telewizji naziemnej, sygnał w paśmie do 900 MHz tłumiony jest troszeczkę inaczej od sygnału satelitarnego. Jego maksymalne tłumienie musimy przyjąć, że dla 1 metra tłumienie wynosi 0,2 dB, a więc sygnał z anteny telewizji naziemnej może być na troszeczkę niższym poziomie, aniżeli sygnał satelitarny. Temat zasilania urządzeń. Zarówno rozgałęźniki, jak i odgałęźniki aktywne mogą być zasilane z zewnętrznego zasilacza 18V, który jest dołączony w zestawie, bądź z jednego z multiswitchem. Myślę, że wyjaśniłem Państwu, czy zaprezentowałem Państwu w prosty sposób, jak korzystać z tych urządzeń. Dziękuję Państwu.